ingozi idla ngokufika ngalamini kuthiwa imini esisidenge ifike ingozi. Akukho nto yoyikisa njengeso sithonga sokutshayiswa kwemoto yakho nje esithubeni. Abanye ke kuthi badla ngokucinga ngelithi asoze yenzeke loo nto kum. Iminyaka ndiqhuba ngoku. Sidla ngokulibala ke ukuba nabaqhubi abangombondo zihlanjiwe nabo banokuzifumana iingozi zemoto kaloku naxa ingelotyala labo. Kwinkqubo yethu ethi #WesBankHowTo uSinethemba Vabaza uvela phaa kwaWesBank zakusinika ingcebiso ke ngoko simele sikwenze xa sinokuzibona sikwelo shwangusha. Kuba ngaba nombuzo ngoku uxhome kwikhasi lethu kaFacebook WesBank Asset Management, okay, phaa kuFacebook. Kungenjalo kuTwitter, okay, @WesBank #WesBankHowTo. Sine masikwamkele into kaVabaza kwakhona kwi-BE. Wasibulise kubaphulaphuli bomhlobo benene nakwi-BEE scheme. Ndiyavuya ke sithetha ngale nto sithetha ngayo njengoba sonke ke sikhe siyibone into yengozi yemoto, kodwa ke asinawo umdla wokuba yenzeke kuthi. Abantu bathanda le nto ukuyibukela ikude. Ke ngoku Sinethemba, athini umntu xa ezibona ifumana ingozi yemoto? Ya, ixesha elininzi ibhutiza suba ingelotyala lakho, yiyo loo nto ke ibizwa ngokuba yingozi. Kunokwenzeka ke uthuke ungacingi kakuhle. So okokuqala, misa imoto, faka ihazard, ulungise abanye ngale ngxaki. Ukuba ingozi nje engephi kungekho kwenzakala, susa imoto endleleni. Ukuba ke kukho umuntu owonzakeleyo, musa ukususa imoto. Qhagamshelana ke nabenkonzo ezongxamiseko. Ngefowuni utsalele 112, chaza ingozi kwisikhululo esifutshane samapolisa. Zingapheli iiyure ezingama-24. Fumane inombolo ye-reference yengozi. Iqaphele ke kakuhle indawo kuyo eyenziwe kuyo ingozi. Zama ukufota ukuba unako. Bhala phansi zonke iinkcukacha, bhala phansi iinkcukacha zabaqhubi, iinombolo, ixesha, amagama, inombolo zefowuni. Xa uthatha inombolo komnye umqhubi, ngokukhawuleza ifowunele ukuqiniseka ukuba yiyo na. Qhagamshelana ke nenkampani yakho ye-insurance uphethe le nombolo ye-reference. Wathetha nge-insurance. Mhlawumbi ndizibuza nam nabanye abantu bezibuza mhlawumbi masithi unkosikazi wam uqhuba imoto yam, ngaba i-insurance iza kuhlawula xa kunokuvela ingozi? Ngathi uqhawukile ke uSinethemba, kuvela ingozi ngoku ndisathetha naye waqhawuka. Kwakho kwafuneka sifumane i-insurance yosasazo. Ngubani lohlekayo? Kwafuneka sifumane i-insurance yosasazo ke ngoku ngoba kuvela ingozi ngoku sithathetha ngokuvela kweengozi. Kaniphinde nimkhangele manene khona ukuze ke sizoncokola naye uSinethemba lo. Abantu abaninzi kwixesha elininzi bathi asoze yenzeke kum ingozi. Undalibala into kokuba eligama lithi ingozi leli lithi yehle xa ungayilindelanga. Noba ungazingomba isifuba kangakanani na, noba ngaba elokishini, erhangeni, elalini ungabizwa shumaka, uzavela ingozi ngenye imini. Imini vezwa yinja ibicinga i-suicide all along lenja. Iske ngoku le suicide yayo izoyenza apha endleleni phambi kwakho kuvela ingozi. Buza upasta lo usuke isibhadubhadu senja ibihamba icinga i-suicide izoyenza apha phambi kwakho. Kulungu kulungu ingozi. Ndikhangela uSinenge ngolu hlobo, ndiyaphendisha ngolu hlobo luyanda, ndiyaphendisha ndikhangela uSinenge. Yesinenge uyayiva le nto ndithethayo? Umntu hayi anakwenzeka kum, hayi. Xa sine imoto uyinike unkosikazi wemkanayo, uthini mfondini? I-insurance iza kuthini? Ndikhunjuzwa yilaa nto ubuyithetha nge-insurance xa kunovela ingozi enjalo. Bhutisa ke sonke ke insurance zinemimiselo nemiqathango engafaniyo. Funeka uqiniseke ukuba uyayifunda ke imimiselo nemiqathango phambi kokuba uvumele nabani na aqhuba imoto yakho. Ipolisi ke zinokuba zinomlinganiselo kumqhubi wemoto mhlawumbi ngeminyaka okanye ngoba elilungu losapho lwakho na. Ukuba ke ubolekisa ngemoto kunkosikazi azatshayise umthi, unokuba uzibeka esichengeni ukuba i-insurance yakho ayihlawuleli ukutshayisa kwemithi. Kodwa ke ipolisi inokuhlawulela inkosikazi qha banyuse le nto kuthiwa le mali yokuqala uyibhatalayo, le nto kuthiwa yi-excess ngolwasemzini. Yonke nto ebhutisa ke ukutsho ke uba ixhomekeke kwipolisi ye-insurance. Ngoko qiniseka uyayifunda imiqathango phambi kokuba unike nabani na imoto yakho. Nankulu Thando Ntese kuFacebook sine esibhalele sithi mna ndicela phakathi ukwazi apha kuSine kuba imoto yam
xa ifumana ingozi ze yonakale de ingakwazi ukulungiswa, mhlawumbi uthetha ngezanto kuthiwa zi-write off, kusafuneka ndiqhubeke nokuhlawula izavenge zayo? Yho, sithemba ke kuba lingaze likwehlele elishwangusha olotata. Kodwa ke sizathu sokuba sihlawula i-insurance eso balokunceda uyilungise imoto xa benakho. Ngelishwa ke lo mhluzi wamanqina kulena imeko ukuba kuthiwa imoto yakho ayinakulungiswa, kuza kufuneka uqhubekeke ukuhlawula izavenge, ngoba kaloku isivumelwano sakho nathi nebhanka uba uzawuhlawula izavenge de isivumelwano sigqitywe sona. Kuba ibhanki yakho ityala imali emva koko iyakuqiniseka ukuba uyayifumana imali yakho. Okay, sinexa sizawuqukumbela. Masithi ngokufumana ingozi nomnye umqhubi ongenayo i-insurance. Wow! Umbuzo omhle lowo Jawe. Inkosi ngokubuza. Ukuba ukwingozi yemoto ungenayo i-insurance, impazamo enkulu leyo, impazamo ebizayo. Kufuneka ke nangoko uqhagamshelana namapolisa uniqiniseke ukuba imoto azisuki noba kuthiwa lo nkozi incinci kangakanani na. Ukuba ke kunokwenzeka ibe nguwe lo ungenayo i-insurance, kusabalulekile ukubhalela amapolisa ingxelo ukuze ukhusele amalungelo akho. Kuxhomekeke ke kuhlobo lwengozi yemoto, and then kunokwenziwa indlela yokuba omnye umqhubi i-insurance omnye umqhubi ikuhlawulele. Khumbula ke i-insurance egumbuka konke, nge-insurance egumbuka konke, imoto yakho ikhuselekile. Ukuba kunokwenzeka kwingozi, akuyokufuneka ukuba uxhalabe ngoba awuyohlala kwipokotho yakho umonakalo. Sinethemba masibulele manto kabavabazange nxa ngexesha namhlanje nathi besike sanayo ingozi ebesinayo yokuqhawuqhawuka apha emnxebeni. Uqukumbela inkqubo nje emphulaphuli, nazi izinto esizifundileyo namhlanje. Sifunde izifundo ezibalulekileyo kakhulu, makhe sizikhumbuze oko simele sikwazi xa kuvela ingozi yemoto. Sifunde ukuba ukuzama ukupoyila inkosikazi ngokuyinika imoto akusoloko kulicebo elihle ngaphandle kokuba naye uqukiwe phaya kwi-insurance. Uqukiwe kwi-insurance. Umpoyile ngemoto kanti akekho kwipolisi le. Wow, inkathazo leyo. Sithethile futhi nangokuba yenzeka loo nto apha kuthi basasazi. Imoto yami nomkrolo kajikeleza la ngoku bendishile ke weekend. Iqhutywa ngubani? Nkosikazi. Umpoyilile ukhona kwi-insurance yakho pha? Wamawuka. Ayakuxhala. Kodwa i-insurance yakho iyamveza uKK phaya. Hayi. Ngizwe igama lokumpoyila. Yeah. Umteketisa ngemoto. Umteketisa ngemoto. Khona nendawo apha kwi-script ethi umplite ngemoto. Mnandi ke mphulaphula ukuziva ke ukuba xa une-insurance egubungela konke abe omnye umqhubi engenayo insurance akutshonelwa lilanga emini. Ngathanda kugcina ke zonke izifundo ke ezintle ozifunde kwinkqubo yethu ethi #WestBangHowTo. Kwiveki ezayo ke siza kukuxelela ke ngezinye indlela unokwabelana ngazo ngezifundo ozifundileyo. Ungaphoswa ke inkqubo yethu yeveki ezayo kwinkqubo ethi Travel Tips ngo-22:08 apha kumhlobo FM ufumane konke okuthe vetshe.